Ja se kurwa polatałam już. Jak zwykle kurwa. No, ja nie wiem kurwa, no nie wiem, tak jest kurwa zawsze po prostu, zawsze no. Zawsze. Człowiek się chce połapać normalnie kurwa, nie wiem, żeby coś tu fajnie było, a nie, no nie da się, no po prostu kurwa zawsze coś, no zawsze kurwa coś. I ci kurwa też, siedzą, patrzą, kurwa się podoba to, brawo, brawo, a jak przyjdzie do czego kurwa to żaden nie powiedział, nic. Kurwa. I tak zawsze, no, kurwa, no.